Við göngum í 7. mál á dagskrá sem umræða flugbraut norðaustur suðvestur 624, svo kallaða neyðarbraut. Og þá tekur fyrst til máls borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Hversdóttir? Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, ástæða þess að við í Framsókn og flugvallavinum setjum málið á dagskrá er svo staðreynd að svokölluð neyðarbraut eða norðaustur-suðvesturbrautin 0624 sem ég ætla að kalla hér á eftir neyðarbrautina gerði gæfumuninn í annarsömu sjúkraflugi 5. 8. janúar síðastliðinn og tryggði jafnframt að innanlandsflug raskaði lítið í snarpri suðvestanáttinni sem ríkti á flugvellinu þann dag. Síðustu sirka 25 árin hafa ýmsar skýrslur og samkomulag verið gerð þann draum margra stjórnmálamanna að leggja niður Reykjavíkurflugvöll. Gengur aðalskipulag Reykjavíkur 2010–2030 meðal annars út á það. Fyrsta skrefið í þeim draumi margra stjórnmálamanna, meðal annars fulltrúa meirihlutans í borgarstjórn Reykjavíkur, að loka svokallaðri neyðarbraut þrátt fyrir afleiðingar slíkrar lokunar liggja ekki fyrir. Því til stuðnings ætla ég nú annars vegar að rekja hvernig staðið var að samþykki borgarstjórnar 1. apríl 2014 á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar þar sem neyðarbrautin tekin út af skipulagi og hins vegar ætla ég að rekja þau vinnubrögð sem viðhöfð hafa verið til þess að gera áhættumat út af lokun neyðarbrautarinnar og útreikningi á nothæfi stuðli Reykjavíkurflugvallar án neyðarbrautar. Varðandi fyrra atriðið þá sé ég ekki, það að segja samþykki borgarstjórnar 1. apríl 2014 á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar að loka neyðarbrautinni eða leggja hana niður, þá sé ég ekki þær upplýsingar sem bárust eftir að borgarstjórn samþykkti deiliskipulagið, það að segja 1. apríl síðastliðinn, og breytingar sem gerðar voru umsókn skipulagsfulltrúa sem lágu til grundvallar samþykki deiliskipulagsins hafi verið lagðar fram í tengslu við breytingar á deiliskipulaginu. Ég sé einungis að gögnin hafi verið lögð fram undir dagskrárlið breytingar á deiliskipulagi Hlíðarenda á fundi borgarráðs 5. júní síðastliðinn. En það mál annað mál heldur en breyting á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar. En ég mun óska eftir upplýsingum þá eftir hvort að þessi gögn séu einhvers staðar að finna, hafi einhvers staðar verið tekin fyrir á fundi umhverfis- og skipulagsráðs eða borgarráðs, því að ég finn það ekki þegar ég fletti fundargerðunum, nema eingöngu að hluti gagnanna hafi verið lagður fram á fundi borgarráðs 5. júní, þar að segja 2 mánuðum eftir að deiliskipulag var samþykkt í borgarstjórn, að það hefði verið lagt fram undir breytingum á öðru deiliskipulagi, þar að segja Hlíðarenda deiliskipulaginu. En þetta vonandi skýrist á eftir. Varðandi síðara atriðið að þá liggur fyrir að áhættumat, það ekki búið að klára það. Það liggja nú þegar fyrir 2 skýrslur frá Eflu, verkfræðistofu, og ákveðnum útreikningum á nothæfisstuðli og nýyrði svokallaður nothæfistími, en vinnan við gerð áhættumatsins, það ekki búið að klára þá vinnu. Ég ætla í umfjöllun minni hér á eftir eingöngu að fara aftur til desember 2013, þannig ég fer bara rúmt ár aftur í tímann, en á þeim tíma skrifaði forstjóri Isavia innanríkisráðherra bréf sem ég ætla að rekja hér á eftir, sem virðist hafa verið lagt til grundvallar þegar að deiliskipulagið lokun neyðarbrautarinnar var samþykkt.
en ákveðin misskilnings gætir í því bréfi sem forstjóri Isavia leiðrétti síðan eftir á, en ég sé ekki að sú leiðrétting hafi verið lögð fram undir breyting á þessu deiliskipulagi heldur eingöngu út af breyting á Hlíðarenda deiliskipulagi. Það sem skiptir höfuðmáli að borgarstjórn Reykjavíkur ákvað að taka neyðarbrautina út af skipulagi áður en fyrir lágu nægjanleg gögn til þess að uppfylla kröfur reglugerðar 464/2007 flugvelli lýtur að gerð áhættumats áður en hægt að loka neyðarbrautinni. Nú ætla ég að fara rúmt ár aftur í tímann, lengra fer ég ekki, eða til desember 2013. Í árslok 2013 fór innanríkisráðuneytið þess á leit við Isavia að það skoðaði afleiðingar lokunar norðaustur-suðvestur flugbrautarinnar, sem ég mun nefna hér neyðarbrautin, fyrir sjúkraflug og þörf á að opna samsvarandi flugbraut á Keflavíkurflugvelli með tilliti til sjúkraflugs. Það að segja þörf á að opna samsvarandi braut á Keflavíkurflugvelli því engin slík braut fyrir hendi. Þessu var svarað með bréfi forstjóra Isavia 13. desember 2013. Þar eingöngu verið að tala nothæfisstöður. Það ekki verið að tala áhættumatið. Þetta eru tveir aðskildir þættir, nothæfisstöður annars vegar og áhættumat hins vegar. Ýmsar athugasemdir voru gerðar við þetta bréf forstjóra Isavia þá 13. desember 2013 og útreikninga á nothæfisstuðlinum meðal annars af Flugmálafélagi Íslands og flugfélaginu Mýflugi sem rekstraraðili sjúkraflugs á Íslandi, þar sem ekki var farið eftir fyrirmælum reglugerðar flugvelli við útreikning á nothæfisstuðlinum og forsendur lagðar til grundvallar sem ekki stóðust raunveruleikann, það að segja miðað við ákveðnar aðstæður sem ekki fyrir hendi hér á landi. Þetta bréf hins vegar virðist vera grundvöllurinn fyrir því að borgarstjórn samþykkti deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar 1. apríl í fyrra það að taka neyðarbrautina út af skipulagi. Því að nokkrum vikum seinna barst til borgarinnar leiðrétting frá forstjóra Isavia þar sem hann tekur fram að borgin að rugla saman orðinu nothæfisstuðli og áhættumati. Þannig að innanríkisráðherra biður forstjóra Isavia í árslok 2013 að reikna nothæfisstöður miðað við ákveðnar forsendur. Hann skilar bréfi 13. desember til innanríkisráðherra og í framhaldinu og til þess að fullnægja kröfu reglugerðar flugvelli þá óskaði innanríkisráðherra eftir því með bréfi 30. desember 2013 til Isavia að gert yrði áhættumat vegna hugsanlegra lokunar neyðarbrautarinnar. Og ég ítreka aftur, það ekki ennþá búið að klára þetta áhættumat. Í janúar 2014 óskaði Isavia eftir fulltrúum frá flugrekstraraðilum, flugskólum, almannaflugi og landhelgisgæslunni í vinnuhóp sem hefur verið kallað áhættumatshópurinn eða áhættumatsnefndin til þess að framkvæma þetta áhættumat og hópurinn tók til starfa í kjölfarið. Í hópnum sátu meðal annars aðilar frá Flugfélagi Íslands, Flugfélaginu Örnum, Mýflugi, Geirfugli, Flugvörðum, Landhelgisgæslunni og síðan Isavia, en fulltrúi Isavia var verkefnastjóri þessar svokölluðu áhættumatsnefndar. Niðurstaða hópsins lá fyrir 8. apríl síðastliðinn og niðurstaðan var einróma sú að lokun flugbrautarinnar sem ég ætla að kalla neyðarbrautina myndi hafa óásættanlegar afleiðingar í för með sér á flugöryggi. Þessi niðurstaða var send til Samgöngustofu til yfirferðar í apríl, það að segja nokkrum dögum eftir að borgarstjórn var búin að samþykkja deiliskipulag að leggja neyðarbrautina, að loka neyðarbrautinni. Þannig að þarna liggur fyrir, það ekki búið að klára áhættumatið en það búið að ákveða samþykkja það og fundi borgarstjórnar að taka svokallaða neyðarbraut út af skipulagi.
Í júlí 2014 þá sendi Samgöngustofa athugasemdir til áhættumatsnefndarinnar áhættumatið. Það vantaði frekari skýringar og gögn og í kjölfari hófst vinna hópsins aftur við að yfirfara þessar athugasemdir Samgöngustofu. Það voru haldnir 2 fundir í ágúst síðastliðnum en fundi sem vera átti í byrjun september síðastliðnum var aflýst. Það var svo ekki fyrr en í lok nóvember 2014 sem nefndarmenn voru boðaðir á fund 2. desember síðastliðinn en nefndarmenn höfðu þá ítrekað óskað eftir að fundur yrði haldinn. Í fundaboði fyrir þennan fund sem var haldinn 2. desember síðastliðinn kom fram í fundaboði að á fundinum yrði kynntar 2 skýrslur sem að Isavia hafði fengið verkfræðistofuna Eflu til þess að gera. Það skal tekið fram að áhættumatshópurinn hafði ekki hugmynd það að Isavia væri að láta vinna slíkar skýrslur. Á fundinum 2. desember síðastliðinn voru skýrslurnar kynntar hópnum sem innlegg í vinnu hópsins. Að þetta væru gögn sem hægt væri áhættumatsnefndin gæti notað í þeirri vinnu sem hún væri að vinna. Önnur skýrslan fjallar nothæfisstöðu Reykjavíkurflugvallar en hinn skýrslan svokallaðan nothæfistíma sem nýyrði og óskilgreint hugtak. Á meðan á fundinum stóð með áhættumatsnefndinni hjá Isavia þar sem verið að kynna fundarmönnum þessa skýrslu sem Efla var búin að gera, þá sendi Isavia út fréttatilkynningu einhliða túlkun þessara 2 skýrsla. Það skal tekið fram að sama dag var hér borgarstjórnarfundur þar sem var verið að samþykkja deiluskipulag á Hlíðarenda. Tveimur dögum eftir þetta, það er að segja 4. desember síðastliðnum, þá var aftur haldinn fundur hjá Isavia til þess að nefndarmenn gætu kynnt sér efni þessara skýrslna. Nefndarmenn að þeirra sögn sem ég hef rætt við, þá höfðu þeir gert alvarlegar athugasemdir við mikilvægar forsendur sem að ýmist voru gefnar eða sleppt í þessum 2 skýrslum. Það sem vakti þó furðu nefndarmanna en var reyndar fagnað að Efla virtist vera með ýmis gögn sem höfðu ekki áður fundist hjá Isavia eða lögð fyrir áhættumatsnefndina. Á þessu fundi, á sögn nokkurra nefndarmanna sem hafa sagt með það, að þá óskuðu nefndarmennirnir eftir því að fá sömu gögnin. Það er að segja að nefndarmennirnir í þessari áhættumatsnefnd sem að Isavia hafði stofnað að beiðni innanríkisráðherra, þá óskuðu þeir eftir öllum gögnum sem að Efla hafði haft til grundvallar að útbúa þessar 2 skýrslur. Og að þeirra sögn að þá hafi verkefnastjóri Isavia yfir áhættumatsnefndinni vísað þeim á heimasíðu Isavia að þeir gætu beðið gögnin hjá Isavia. Fundinum lauk án nokkurs árangurs og í lok fundarins að sögn nefndarmanna sem hafa haft samband við mig að þá ætlaði verkefnastjóri Isavia að leggja það til að hópurinn yrði leystur upp þar sem að nefndarmenn kæmust augljóslega ekki að sameiginlegri niðurstöðu. Það er spurning, var það önnur niðurstaða? Heldur hópurinn hafi komist að í apríl síðastliðnum þar sem að þeir voru búin að komast að því að það hefði í för með sér alvarlegar afleiðingar að loka svokallari neyðarbraut. 11. desember síðastliðinn, fyrir rúmi mánuði síðan, þá var nefndarmönnum í svokallum áhættumatshópi tilkynnt formlega í tölvupósti að hópurinn hefði verið leystur upp og í tölvupóstinum frá Isavia honum lýkur með að ákveðið hefur verið gert verði nýtt áhættumat með nýjum hóp. Þannig að þarna liggur alveg ljóst fyrir að Isavia hefur aldrei talið að það sé búið að gera áhættumat út af lokun neyðarbrautarinnar. Ef við skoðum aðeins þessar 2 skýrslur sem Efla vann,
þá fjallar önnur skýrslan nothæfisstöður sem skilgreint hugtak í reglugerð flugvelli, en hin skýrslan fjallar nothæfistíma sem nýyrði og óskilgreint hugtak. Í skýrslunni við útreikning á nothæfisstuðli eingöngu reiknað með við tvær forsendur og niðurstaðan yfir þessi 95% mörk miðað við þessar tvær forsendur sem krafa sem gerð flugvelli. Þessar forsendur sem reiknað nothæfisstuðulinn út frá, það annars vegar eingöngu hlíðavindur og hins vegar hlíðavindur, skyggni og skýjahæð. Það sleppt að reikna með vindhviðum og ókyrrð sem reyndar þekktar staðreyndir hér á Íslandi og sérstaklega út á Reykjavíkurflugvelli. Þó svo að gert sé ráð fyrir því í reglugerð flugvelli þar sem veður skilyrði kalla á slíkt. Þessir aðilar sem unnu skýrsluna hjá Eflu töldu ekki þörf á því. Það stangast hins vegar á við niðurstöður NLR sem hollenskt ráðgjafafyrirtæki sem sérhæfir sig í flugtæknilegri ráðgjöf, en í skýrslu þeirra frá 2006 segir með leyfi forseta: In comparison with other European airports, the wind climate of Reykjavík Airport is considered extreme because there exists a very high probability of strong winds from various directions. Tilvitnun lýkur. Þessi skýrsla nothæfisstöðu, hún góð svo langt sem hún nær. En við gerð hennar ekki reiknað til fulls hver nothæfisstöður Reykjavíkurflugvallar með öllum þeim veðurfarslegu áhrifum sem þar koma við sögu og krafa gerð Það að segja, það vantar ennþá inn í útreikningana vindhviður og ókyrrð. Í ljósi þessa það má telja undarlegt að ekki hafi verið reiknað með öllum breytum til þess að fá botn í þetta mál í eitt skipti fyrir öll. Það finnst mér það undarlegasta. Af hverju ekki klárað að reikna út þennan nothæfisstuðul miðað við allar forsendur? Af hverju bara reikna miðað við forsendur, ákveðnar forsendur? Það vegna þess að það gefur yfir 95%? Það vegna þess að vindhraði og ókyrrð fara undir 95%? Ég hef ekki hugmynd það, en ég spyr mig að því. Það óskiljanlegt að það sé ekki reiknað með öllum breytum til þess að fá botn í þetta mál í eitt skipti fyrir öll. Ég ítreka það. Hin skýrslan sem kynnir til sögunar nýyrði nothæfistími virðist eingöngu til þess gerð að reyna að sýna fram á að það hefði verið hægt að lenda á öðrum flugbrautum í þeim tilvikum sem lent vera á svokallari neyðarbraut. Þessar niðurstöður á útreikning á nothæfistíma í öllum tilvikum Fokker eða sjúkraflugvél sem lentu á svokallari neyðarbraut í 2 ár, að þá hefði verið hægt að lenda á einhverja annarri braut og þetta byggt á 2 forsendum sem ómögulegt að uppfylla. Sú fyrri sú að í 35% tilvika þar sem skilyrði fara út fyrir þolmörk flugvélar, þá líður meira en klukkustund þar til skilyrðin aftur komin inn fyrir þolmörk flugvélarinnar. Með þessu gert ráð fyrir því að áætlun á sjúkraflugvélar geti hringsólað óákveðinn tíma þar til veður lægir. Ekki minnst á það að til þess að áætlunarflug og sjúkraflug fara af stað til Reykjavíkur þurfa aðstæður í Reykjavík að vera þannig að hægt sé að lenda vegna þess að annars ekki farið í loftið. Hvergi minnst á þann fjölda fluga sem hefði kannski ekki tekið í loftið hefði lendingarskilyrði á Reykjavíkurflugvelli ekki verið til staðar. Hin forsendan sem gefin upp að til þetta megi standast þá þurfa bremsuskilyrði á flugvöllunum að vera alltaf gott og þurrt. Þessum skilyrðum ómögulegt að uppfylla, enda vita flestir hvernig veðurskilyrði á Íslandi. Þau ekki alltaf með besta móti, heldur hálka og snjór. Á Reykjavíkurflugvelli ríkja ýmsar veðuraðstæður og lendingarskilyrði því mismunandi. Einnig getur landslag, til dæmis fjöll og aðrir þættir, til dæmis byggingar, haft áhrif á flugtaks- og lendingarskilyrði vegna hinna mismunandi sviptivindar sem geta myndast, til dæmis flugskýlin sem á vellinum.
þá vert að taka það fram að að við gerð áhættumats varðandi við lokun flugbrautarinnar, að þá hluti af þessu sem að þarf að gera að það þarf að finna út hver nothæfisstuðullinn þá eftir að klára það, þá eftir að klára áhættumati, og það nauðsynlegt að meta önnur áhrif sem geta skapast við lokun flugbrautarinnar, svo sem áhrif á sjúkraflug, almannavarnir, landhelgisgæslu og svo framvegis. Og eins og hér hefur komið fram, ég ekki að segja það, ég ekki að fullyrða það, eitthvað hræðilegt gerist, heldur það að þá eftir að klára þessa vinnu. Og það liggur alveg ljóst fyrir. Það ekki búið að klára áhættumatið og þessar skýrslur frá Eflu eru góðar svo langt sem þær ná, en það ekki búið að reikna út allar breytur eins og kveðið á í reglugerðinni. Núna hef ég rakið vinnubrögð við gerð áhættumatsins og útreikning á nothæfisstuðlinum frá því í desember 2013 til dagsins í dag, eða síðastliðna 13 mánuði. Ljóst að áhættumati liggur enn ekki fyrir. Þar sem að tíminn lokið búinn, að þá ætla ég að koma aftur upp og fjalla deiliskipulagið á eftir. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu og þá hv. borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Jæja. Jú, borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir næst á mælendaskrá. Þetta nýmæli í meðferð fundarskapa hér í borgarstjórn. Ég veit ekki alveg hvað fórst finnst það, en gjörðu svo vel, Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Takk fyrir. Þetta svo spennandi að það ekki hægt að hætta í miðri framhaldssögu. Núna ætla ég að fjalla deiliskipulagið sem var samþykkt hér í borgarstjórn 1. apríl síðastliðnum. Þar sem að ég sat ekki á þessum tíma í borgarstjórn, né enginn frá Framsókn og flugvallavinnu, að þá óska ég eftir því að borgarstjóri veiti mér þær upplýsingar hvort að tiltekin gögn sem að ég mun fara yfir hér á eftir hafi verið lögð fram á fundum umhverfis- og skipulagsráðs eða í borgarráði undir dagskrárliðnum breytingar á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar, eða hvort að gögnin sem ég mun fara hér yfir eftir voru eingöngu lögð fram 5. júní síðastliðnum undir dagskrárlið í borgarráði sem var breytingar á deiliskipulagi Hlíðarenda. Ég mun skýra það hér á eftir. Ég ætla aðeins að rekja forsögu málsins. Að á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 27. mars í fyrra, að þá var tekin fyrir tillaga að nýju deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar. Þessi tillaga fór í auglýsingu 23. desember, þar að segja 10 dögum eftir að forstjóri Isavia hefði ritað bréfi þar sem hann að fjalla nothæfisstuðulinn. Það voru margar athugasemdir sem bárust, ég held að það hafi verið yfir 40 manns. Á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 27. mars í fyrra, þá var lögð fram umsögn Samgöngustofu frá 3. febrúar, umsögn umhverfis- og skipulagssviðs 10. mars og það var kynnt minnisblað skrifstofu sviðsstjóra frá 24. mars. Tillagan að breytingu á þessu deiliskipulagi var samþykkt með vísan til umsagnar umhverfis- og skipulagssviðs dagsett 10. mars 2014. Í þeirri umsögn leikur bréfi frá Isavia frá 13. desember 2013 stóra sögu, skiptir miklu máli. Þar sem að 3 fulltrúar greiddu atkvæði gegn þessu fór málið til borgarráðs. Það var það sama að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiddu atkvæði gegn þessu. Þannig að málið var tekið fyrir á fundi borgarstjórnar 1. apríl síðastliðnum og samþykkt með 10 atkvæðum gegn 5. Þannig að við horfum hér á að hér búið að samþykkja í borgarstjórn 1. apríl í fyrra deiliskipulagi sem gerir ráð fyrir lokun neyðarbrautarinnar. Það að segja að neyðarbrautin sé ekki lengur á dagskrá. Og það var gert með vísan til minnisblaðs skrifstofu sviðsstjóra frá 24. mars 2014. Í kjölfarið fór deiliskipulagið, var það sent til Skipulagsstofnunar til yfirferðar. 28. apríl í fyrra að þá sendi Skipulagsstofnun til Reykjavíkurborgar
bréf þar sem tekið er fram að stofnunin telur að ekki sé hægt að fella úr gildi deiliskipulag fyrir lóð eða svæði sem þegar sé byggt samkvæmt skipulaginu án þess að nýtt skipulag komi í staðinn. Þannig að stofnunin telur að upphaflegt deiliskipulag frá 1986 sé enn í gildi fyrir hótellóð og svo framvegis. Þetta í rauninni leiðrétt og það sendur leiðréttur uppdráttur frá Reykjavíkurborg til skipulagsfulltrúa, til skipulagsstofnunar 13. maí 2014 og útskýringar hvaða lagfæringar hefði verið gerðar á uppdrættinum. Það sem skiptir hér meginmáli er síðan það að 26. maí 2014 sendir Umhverfis- og skipulagssvið borgarinnar bréf til Skipulagsstofnunar þar sem fram kemur að tiltekin viðbótargögn séu send Skipulagsstofnun vegna deiliskipulagsins á Reykjavíkurflugvelli og það er í fyrsta lagi minnisblað skipulagsfulltrúa til borgarráðs dagsett 20. maí 2014 og ég óska eftir því að borgarstjóri veiti mér upplýsingar það hvenær þetta minnisblað var lagt fram á fundi Umhverfis- og skipulagsráðs eða í borgarráði. Bréf Isavia 23. apríl 2014, ég óska eftir því sama að borgarstjóri veiti mér upplýsingar það hvenær þetta bréf var lagt fram í Umhverfis- og skipulagsráði eða í borgarráði. Í þriðja lagi bréf Isavia dagsett 20. maí 2014, ég óska eftir því sama að borgarstjóri veiti mér upplýsingar það hvenær þetta bréf var lagt fram í borgarstjórn eða borgarráði og eins og ég sagði hér áðan, þá á ég við undir dagskrárliðnum breytingar á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar, ekki þegar hluti af þessum gögnum voru lögð fram undir dagskránni í borgarráði undir dagskrárliðnum breytingin á hlíðarendaskipulaginu sem var 5. júní. Og í fjórða lagi var það umsögn skipulagsfulltrúa dagsett 10. mars 2014, þar að segja umsögnin sem hefur verið samþykkt, sem að borgarstjórn í rauninni samþykkir deiliskipulagið með forsendum í þessa umsögn, en þarna er búið að breyta umsögninni. Og ég óska eftir hvenær umsögnin, breytt umsögn skipulagsfulltrúa sem er dagsett 10. mars 2014, sem var send til Skipulagsstofnunar 27. maí 2014, hvenær þessar breytingar á umsögnunum voru lagðar fram og samþykktar í Umhverfis- og skipulagsráði og borgarráði. Og eins og rakið í minnisblaðinu og sjá má á gögnunum sem senda Skipulagsstofnun 27. maí, það var búið að breyta umsögn skipulagsfulltrúa frá 10. mars 2014. Þetta gerist tæpum 2 mánuðum eftir að borgarstjórn samþykkir breytingarnar á deiliskipulaginu. Nú ætlum ég að fara aðeins yfir hvaða gögn þetta er og hvað er í rauninni þarna. Það er í rauninni það að í þessu bréfi forstjóra Isavia 13. desember 2013 til innanríkisráðherra, þar eru raktar þar er í rauninni útskýring forstjórans á svokölluðum afleiðingarlokunar á þessu nothæfisstuðli. Þetta bréf er lagt til grundvallar í umsókn skipulagsfulltrúa sem samþykkt á breytingum á þessu deiliskipulagi. Í þessu bréfi sem sendir Skipulagsstofnun frá 27. maí kemur fram að viðbótargögn séu send út af deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar sem er í vinnslu hjá Skipulagsstofnun. Það sem minnisblað til borgarráðs 20. maí 2014, bréf frá Isavia 23. apríl 2014, bréf frá Isavia 23. apríl 2014, bréf til Isavia 20. maí og síðan umsókn skipulagsfulltrúa. Í þessu bréfi kemur fram að ítarleg svör við öllum athugasemdum sem bárust á auglýsingatímanum hefur verið settar fram í umsókn skipulagsfulltrúa 10. mars. Í bréfi forstjóra Isavia 23. apríl, það er að segja tæpum 18 dögum eftir að borgarstjórn er búin að samþykkja deiliskipulagið, að þá leiðréttir forstjóri Isavia staðreyndar villur í umsókn skipulagsfulltrúa frá 10. mars.
Og ef við skoðum þetta aðeins, að þá kemur fram í bréfi Isavia 23. apríl, eftir að búið að samþykkja deiliskipulagi, að Isavia vilji veita athygli á staðreyndavitum sem framkom í svörum skipulagsfulltrúa Reykjavíkurborgar. Og síðan segir hann, með leyfi forseta, í svarinu er ranglega vísað til áhættumatsnefndar Isavia með tilvísun í bréf forstjóra Isavia til innanríkisráðherra í desember síðastliðnum sem fól í sér ábendingum nothæfistöðu fyrir sjúkraflugvélar miðað við ákveðna forsendur, meðal annars 2 flugbrautir á Reykjavíkurflugvelli og 2 á Keflavíkurflugvelli til vara, tilvitnun lýkur. Þetta er miðað við ákveðna forsendur sem ekki til staðar. Síðan heldur hann áfram með leyfi forseta, áhættumat og nothæfisstuðull eru 2 óskyldir þættir sem þarna er blandað saman. Það er að segja að skipulagsfulltrúi sé í umsögn sinni að blanda saman ólíkum hlutum. Segja má að nothæfisstuðull sé þjónustustig flugvallar en áhættumat er mat á áhrifum breytinga og lítur fyrst og fremst að öryggi. Áhættumat er alveg óháð notkunarstuðli þótt stuðullinn geti skipt máli við áhættumatið. Unnið er að gerð áhættumat vegna fyrirhugaðrar lokun á suðvestur norðaustur flugbrautar tilvitnun lýkur. Síðan bendir hann á varðandi notkunna á suðvestur norðaustur að það sé eingöngu miðað við lendingar, hún er notuð við lendingar í vondum veðrum. Þannig að mig langar að vita, því ég hef ekki fundið þessi gögn, að hvort að eftir að það er búið að samþykkja deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar, að þá komi fram gögn sem að leiða það í ljós að umsögn skipulagsfulltrúa er ekki rétt og þar af leiðandi ekki forsendur fyrir samþykki deiliskipulagsins, þá sé verið að rugla saman nothæfisstuðul og áhættumati og þessar útskýringar séu ekki lagðar fyrir umhverfis- og skipulagsráð og borgarráð eða hvort þær hafi bara verið lagðar fram undir hlíðarenda deiliskipulaginu 5. júní. Nú er tíminn búinn. Nú er tíminn búinn. Ég óska eftir bara upplýsingum þetta. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur háteftir borgarstjóri til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er verið að ræða svokallaða 3. braut Reykjavíkurflugvallar aftur, en það var tekin nokkur umræða það hér þegar að deiliskipulag fyrir hlíðarendasvæði var samþykkt á dögunum. Ég tek eftir því að frummælandi notar orðið neyðarbraut þessa braut og það hefur verið gert nýverið, en það er tiltölulega nýtt, satt að segja. Reyndar er það alveg rétt að það er strangt kveðið á það í reglum notkun flugvallarins að þessa braut eigi aðeins að nota í neyð og byggir það á áhættumati eða mati sem kom fram í skýrslu frá árinu 1999 að það væri áhættusamt að nota brautina. Þannig að kannski væri réttara að kalla þetta aukabraut sem notuð er í neyð. Það hefur verið gengið út frá því í allri stefnumörkun opinberra aðila, bæði ríkis og borgar, margra áraskeið, mér líkur við að segja áratuga, að þessi braut verði lögð niður og það er kannski tilefni til þess að rekja þá sögu aftur. Það meðal annars leiðir af skýrslunni frá 1999 sem mata svo og það var sameiginleg niðurstaða þeirra sem að komu að því, þar sem voru lykilaðilar úr flugi. En þar sagði, með leyfi forseta, að öllu samanlögðu verður að telja að mest áhætta sé tekin við notkun norðaustur-suðvestur brautar og að tvímælalaust beri að loka henni. Ég leyfi mér að endurtaka þetta, og að tvímælalaust beri að loka henni. Auk þess sem að brautin hefur hverfandi vægi í notagildi flugvallarins. Síðari setninguna hefur verið nokkuð deilt og hafa ýmsir hagsmunaaðilar í flugi séð ástæðu til þess að fjalla mikið nýtingarhlutfall hennar, sem eins og réttilega kom fram í máli Guðfinnu Jóhönnu Guðmundsdóttur er fyrst og fremst mat á nothæfi vallarins en ekki öryggi hans. Nothæfi en ekki öryggi. Og
Hér hefur mikið verið talað um 2 plögg. Annars vegar bréf frá forstjóra Isavia frá desember 2013 sem var gríðarlega harðlega gagnrýnt af hagsmunaaðilunum sem hér eru nefndir, sem alls ekki allir hagsmunaaðilar í flugi, nokkrir hagsmunaaðilar í flugi. Fyrir hvað? Jú, fyrir það að nota ekki reglugerð Alþjóðaflugmálastofnunarinnar við mat á nýtingastuðlunum. Samgöngustofa tók að vissu leyti undir þetta og bað Isavia að leggja nýtt mat á lokun þriðjubrautarinnar síðastliðið vor. Það var að vísa ekki á grundvelli þessa bréfs frá desember 2013 heldur þeirra gagna sem meðal annars voru nýtt þar. Og þá hefðum við nú mátt ætla að það væri komið nokkuð góð sátt það að nota reglugerð Alþjóðaflugmálastofnunarinnar þegar verið var að leggja mat á nothæfisstuðla og lokun brautarinnar. Þegar kom ítarlegustu gögn sem tekin hafa verið saman mat á nothæfisstuðli Reykjavíkurflugvallar samkvæmt þessari reglugerð Alþjóðaflugmálastofnunarinnar sem unnin var af Eflu, verkfræðistofu, þá brá hins vegar nýrra við. Vegna þess að nákvæmar mælingar, mjög tíðar sem byggðu á vindmælum á hverjum einasta brautarenda á þessum velli, í úttekt sem tók saman allar fyrri úttektir og mælingar á nothæfisstuðli vallarins, kemst að því að nothæfisstuðull vallarins vel yfir þeim viðmiðum sem sömu hagsmunaaðilar hafa verið að hamra á að þurfa að vera yfir 95%. Þeir hafa hamrað á því að það kemur einfaldlega í ljós að nýtingarhlutfallið vel yfir því í Reykjavík með tværbrautir. 97% og nothæfisstuðullinn fyrir nefndar vélar sem að mest eru til umræðu, þar að segja annars vegar Fokker-vélarnar og hins vegar vélarnar sem eru notaðar í sjúkraflugi eru raunar ennþá hærri. En eigum við kannski að ræða aðeins sjúkraflugi vegna þess að manni gæti, svona maður fær þá tilfinningu með hvað það ber hátt í umræðunni, að þar liggi hjarta þeirra hagsmunaaðila í flugi sem að hér hafa eignast málsvara í borgarstjórn. Hvernig sjúkraflugi skipulagt? Það skipulagt þannig að miðstöð þess á Akureyri. Og hvað gerist þá ef einhver veikist á Ísafirði eða Egilsstöðum? Jú, sjúkravélin tekur á loft og lendir á Ísafirði, Egilsstöðum, Vestmannaeyjum eða Höfn í Hornafirði eða annar staðar. Og ef að nýtingarstuðlar vallanna sem sjúkravélar lenda á vega svona þungt og standa þessum hagsmunaaðilum í flugi svona nærri hjarta, ætli þeir hefðu þá ekki varið miklum tíma í að fjalla nýtingarhlutfall Akureyrarflugvallar, en sérstaklega þó Ísafjarðarflugvallar, Egilsstaðaflugvallar, Vestmannaeyjaflugvallar og flugvallarins í Höfn í Hornafirði. Ég hugsa það. Því að ef að umræðan snerist sjúklingarna á þessum stöðum, þá þarf nefnilega að byrja á því að lenda þar og þá hljótum við að hafa áhyggjur af nýtingarhlutfalli þeirra valla, ekki satt, og síðan lenda á Reykjavíkurflugvalli, þar sem að nýtingarhlutfalli á tveimur brautum yfir 97% miðað við úttekt Eflu. Á Alþingi í dag voru lagðar fram upplýsingar nýtingarhlutfall vallanna á Ísafirði, Egilsstöðum og Akureyri. Það hefur aldrei verið reiknað út. Það hefur engin áhuga á því. Út af hverju? Ef að nýtingarhlutfall valla þar sem sjúkraflugvél þarf að lenda væri aðalatriði í málinu, þá hefði sjúkravélin örugglega aldrei verið flutt frá Ísafirði.
það að draga sjúkraflugið svona inn í myndina þegar Reykjavíkurflugvöllur er annars vegar undirstrikar fyrst og fremst að það er eitthvað sem er haldið á lofti í umræðunni. Það hlyti nefnilega að vera þannig að þeir sem væru að brenna fyrir málefnum sjúkraflugs og hagsmunum fólks sem býr á Ísafirði, Egilsstöðum, Vestmannaeyjum og Höfn í Hornafirði, og ég er ekki að gera lítið úr því að mjög margir sem að láta sig þessi mál fyrir brjósti brenna gera það, en þeir hljóta þá fyrst að tala nýtingarhlutfallið á þessum völlum áður en tala Reykjavíkurflugvöll, ekki satt? Ég held að þeir hagsmunaaðilar í flugi sem að finna að gömlu úttektin sjúkraflugið sem er ekki gömul, frá desember 2013, ætti að hafa meiri áhyggjur af þessu satt ber að segja, vegna þess að þarna verða vélarnar að lenda áður en þær koma til Reykjavíkur. Og EBLU-úttektin sýnir nefnilega, og það hefur ekki verið dregið í efa, að nýtingarhlutfallið á tveggjabrautavelli í Reykjavík er gott. Það er fullnægjandi miðað við alþjóðlega staðla og það er sannarlega miklu betra en nýtingarhlutfallið á völlunum þar sem sjúkravélarnar þurfa að lenda fyrst áður en þær koma í bæinn. Þannig að ég verð svolítið ruglaður þegar hagsmunaaðilar í flugi beita sér svona hart en þessi göt koma fram í málflutningnum. Mér er ljúft og skylt að tína til allar þær upplýsingar sem að borgarfulltrúum bað hvenær hvað hefði verið lagt fyrir hvaða fund og óska eftir því að fá þær fyrirspurnir skriflegar og mun útvega þau gögn inn á fund borgarráðs eða annan vettvang eftir því sem að beðið er Þessi gögn hafa verið lögð fyrir í borgarráði og það er ekkert deiliskipulag birt í stjórnartíðindum nema fyrir liggi bréf frá Skipulagsstofnun það að gögnin séu fullgild og tilbúin. Það sem að mestu máli skiptir hér er almannaheill, almannahagsmunir og það að gera ekkert í þessu máli sem stangast á við það. Borgarstjórn hefur haft mjög mörg tilefni til þess að finna því hvað tekið hefur langan tíma hjá ríkisvaldinu að standa við gerðarsamninga og fyrirheit lokun þriðjubrautarinnar. Það hefur marg verið samið það og sérstaklega var skýrt samið það í 2 samningum. Annars vegar í samningi sem að Ögmundur Jónasson, þáverandi innanríkisráðherra, gerði í apríl 2013 að viðstöddum framkvæmdastjóra Flugfélags Íslands og framkvæmdastjóra Flugfélagsins Ernis, þar sem þeir fögnuðu sérstaklega þessu samkomulagi sem fól í sér afdráttarlausa yfirlýsingu lokun þriðjubrautarinnar. Ekki vegna þess að það var svo hrifnir af því, heldur vegna þess að það var ýmislegt annað í yfirlýsingunni sem skipti þá máli. Og síðan í samkomulagi sem Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Hanna Birna Kristjánsdóttir, þáverandi innanríkisráðherra, komu að, en það var sérstaklega hlutin sem vék að innanríkisráðuneytinu sem kvað skýrt á lokun brautarinnar. Og borgarstjórn hefur verið nokkuð þolinmóð varðandi efndir á þessu samkomulagi því að samkvæmt því átti að loka brautinni í árslok 2013 samhliða auglýsingu á nýju deiliskipulagi fyrir Reykjavíkurflugvöll og en við höfum ekki sent ítrekun á þessu á meðan þessi öryggisúttekt fer fram. Það er eins og að flest sem bendir til þess að henni sé að ljúka með þessari yfirgripsmiklu og að því virðist vönduðu vinnu sem liggur fyrir í málinu og það verður að gera þá kröfu til þeirra sem ætla að taka þátt í þessari umræðu á ábyrgan hátt að ef að þeim líkar ekki niðurstöðurnar að þá sé ekki bara hjólað í
forstjóra Isavia eða hjólað í verkfræðistofuna eða hvað annan, heldur séu lögð fram málefnaleg og betri gögn, nýir útreikningar eða eitthvað sem hönd á festir annað en reykur. Ég vona að mér hafi tekist að fara hér yfir meginatriðin í þessu máli. Við höfum í hverju skrefi reynt að vanda okkur, í hverju skrefi reynt að byggja á bestu gögnum og eins og málsmeðferðin bar með sér og rakin var hér af borgarfulltrúnum áðan, að þá voru sum þessara mála lögð oft fyrir til þess að tryggja að allir væru upplýstir þau samskipti sem ættu sér stað á milli skipulagsstofnunar og borgaryfirvalda, til þess að tryggja að ef það var misskilningur einhver orð að þá rötuðu þau ekki inn í formleg gögn málsins þó að þau hefðu verið í svörum við athugasemdum á einhverjum tímapunkti. Og held ég láti þetta duga að sinni. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir óskað eftir að veita andsvar við borgarstjóra. Forseti, borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir að svara held ég öllu öðru heldur en það sem ég ræddi í ræðinni. Mér heyrðist ræða borgarstjóra vera svona tilfinningakljámsþrungin og aðallega eitthvað í fortíðinni. Það skal tekið fram að þetta ekkert persónulegt út í þessu gögn sem liggja fyrir eða liggja ekki fyrir. Bréfið sem að forstjóri Isavia sendi 13. desember 2013 var misskilið af hálfu borgarinnar. Það var miðað við ákveðnar forsendur og í kjölfarið óskaði innanríkisráðherra eftir því að þeir framkvæmt þetta áhættumat. Þetta ekki eitthvað sem einhver aðili út í bæ að velta fyrir sér. Þetta innanríkisráðuneytið sem biður þetta, Isavia vinnur þetta. Ég sagði líka hér áðan að áhættumötin sem skýrslurnar sem komin frá Eflu, þær eru góðar svo langt sem þær ná, en þá eftir að klára þessa vinnu, þá eftir að reikna út miðað við ákveðnar forsendur og auðvitað bara klára þá vinnu. Það ekki búið að þessu. Isavia hefur viðurkennt, það ekki búið að klára þetta áhættumat. Það alveg sama hvað virðulegur borgarstjóri reynir að halda því fram. Og það að skipulagsstofnun hafi ekki sett út af það að einhver gögn sé uppfylla ekki kröfur. Hvernig ósköpunum að skipulagsstofnun að vita það ef að það liggja fyrir einhver bréf sem að skipulagsstofnun fær í hendur fyrir Reykjavíkurborg að þau hafi ekki verið tekin fyrir á fundum. Það ekkert sem að miða við bréfin og þá verður ekki annað ráðið heldur en að það hafi verið samþykkt lögum samkvæmt bæði umhverfis- og skipulagsráði borgarráði. Þess vegna ég að spyrja það hvort svo hafi verið. Að því skipulagsstofnun getur ekki séð neitt annað á gögnunum heldur en að það sé búið að samþykkja öll þessi gögn. Það staðreynd að Landspítali Háskólasjúkrahús í Reykjavík og það eru ríkjandi vindáttir á Ísafirði og Egilsstöðum, en það á ekki við Reykjavík. Og það hagsmunaaðilar sé að beita sér svo hart. Ég veit ekki til þess að ég eigi eitthvað persónulegt undir því þarna á flugvellinum, en ég vil að það liggi ljóst fyrir hvort að það hafi einhverja hættu för með sér að loka þessari svokallaðri neyðarbraut eða ekki. Það þarf að klára þessa vinnu. Flóknara það nú ekki. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar við ræðu borgarstjóra og þá svarar borgarstjóri andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég heyrði ekki betur en að borgarfulltrúinn staðfesti það sem að ég var að benda á, að framan af við þessari umræðu að þá var það algjört prinsippmál og lykilatriði og bar vott þekkingarleysi allra annarra að miða ekki við reglugerð Alþjóðaflugmálastofnunarinnar þegar verið að reikna nýtingarstöðla. Og sú reglugerð tekur bara mið af hliðarvindi. Síðan þegar að hliðarvindsniðurstöðurnar liggja fyrir og reiknast vel, að þá þetta gagnrýnt út frá því að einblína á reglugerð Alþjóðaflugmálastofnunarinnar og bæta ekki við ýmsum hliðarskilyrðum sem hugsanlega myndu draga töluna eitthvað niður.
Það er reyndar lagt mat á þessi hliðarskilyrði í skýrslu Eflu, lauslegt mat, en það er alls ekki það sem að reglugerð Alþjóðaflugmálastofnunarinnar kveður á um. Þannig að menn falla svolítið á eigin prófi í ákafanum að skjóta allt niður og standa eftir býsna rakalausir og naktir í umræðunni og það er í raun bara hagsmunirnir sem eftir eru. Þegar farið er yfir málið og séð hvernig stofnanir og yfirvöld er að reyna að koma til móts með alltaf meiri og meiri athugunum, meiri og meiri upplýsingum, en það eru raun niðurstöðurnar sem greinilega fara fyrir brjóstuð á sumum, þó að megin þorri allra hagsmunaaðila og þátttakandi í þessari umræðu hafi verið sammála um það þegar skýrslur Eflu komu fram að þarna veru greinilega komin gögn sem byggjandi vera á, þá eru ennþá einhverjir sem núna vilja allt í einu alls ekki miða við alþjóðlega staðla, heldur bara eitthvað annað sem reyndar þeir geta ekki sagt hvernig að reikna, líklega vegna þess að þeir eru svo hræddir við að það myndi líka að reiknast í lagi. Auðvitað er það lykilatriðið að huga að öruggum samgöngum og það er leiðarljós allra sem vinna þessu máli og annað er út í hött að fullyrða. Hv. borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og þá tekur borgarfulltrúi Halldór Halldórsson til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það hefði væntanlega verið ráðlegt að meirihlutanum að hlusta á það sem við höfum sagt í Sjálfstæðisflokknum, að meðan að Rögnunefndin svokallaða er að vinna, þó að hennar hlutverk sé ekki neyðarbrautin svokallaða, að þá væri hefði nú samt sem áður verið gott fyrir þetta mál að slaka aðeins á og bíða eftir niðurstöðum hennar. Það hefur verið okkar einarða afstaða í þessu máli og við höfum greitt atkvæði gegn breytingum á deiliskipulagi vegna Hlíðarenda. Við höfum greitt atkvæði gegn breytingum á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar bæði vegna þess að það var óskað eftir ákveðnu svigrúmi til þess að klára málin í Rögnunefndinni og svo bókuðum við 2. desember í borgarstjórn með leyfi forseta, þá bókuðum við eftirfarandi. Í síðasta mánuði sagði innanríkisráðherra varðandi deiliskipulag Hlíðarenda og áhrif þess á Reykjavíkurflugvöll eftirfarandi. Reykjavíkurborg og ríki voru sammála um að taka ekki stefnumótandi ákvarðanir varða þetta mál fyrir Rögnunefndin hefur lokið störfum. Þannig að við höfum, og tilvitnun lýkur, við höfum viljað borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins bara virða það sem við höfum skilið sem tímabundna þverpólitíska sátt varðandi nefndavinnuna, varðandi framtíðarstaðsetningu flugvallarins, varðandi öryggi flugvallarins. Við höfum viljað virða hana og vilja bara bíða með allar stefnumarkandi ákvarðanir þar til að nefndin hefur skilað af sér. Nú hillir undir það að Rögnunefndin svokallaða skil ekki af sér fyrir jafnvel einhvern tímann í vor eða sumar og nú heldur betur farið að dragast sú vinna. Þá kemur auðvitað á móti það sem að ég bindi auðvitað vonir við og kom fram hjá borgarstjóra áðan að þessari öryggisúttekt færi að ljúka. Það er enda búið að leysa upp öryggisúttektarhóp, maður skil nú ekki alveg af hverju þó að það veri einhver ágreiningur þar, skil nú ekki til hvers, en það er verið að klára öryggisúttektina og þar munum við auðvitað fá mjög klára niðurstöðu varðandi þessa svokölluðu neyðarbraut. En það er auðvitað innanríkisráðherra svo að taka bara síðustu ákvörðunina varðandi þetta. Þessi neyðarbraut, þessi braut, hún fer ekki nokkuð skapaðan hlut ef að yfirvöld flugmála vilja ekki að hún fari.
ef að niðurstaðan verður svo að öryggismál séu í hættu verður hún tekin. Og talandi um hagsmuni og hagsmunaaðila, því að hér var borgarstjóri að tala um hagsmunaaðila, í mínum huga eru hagsmunni bara þessir. Hagsmunir eru öryggismál númer 1, 2 og 3, almannaheill. Það eru hagsmunir í þessu máli og engir aðrir hagsmunir. Og ég velti fyrir mér, svona í lokin á þessu, borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir fór hér yfir mjög flókið ferli sem að við munum fá skrifleg svör við frá borgarstjóra fljótlega. En það sem ég náði þó í þessari yfirferð hennar er það að það er hugsanlegt að það sé formgalli á deiliskipulaginu. Getur það verið að það sé formgalli á sem sagt breytingu eða samþykkt á deiliskipulagi fyrir Reykjavíkurflugvöll? Vegna þess að gögnin sem að notast var við og eru lögð fram úttekt Isavia, þar sem að miðað var við gögn Veðurstofunnar og þótti í rauninni ekki mjög merkileg úttekt, þar sem að niðurstaðan var svo að 4 brautir samanlagt, 2 í Reykjavík og 2 í Keflavík, væri betri en 3 brautir í Reykjavík. Þetta var lagt fram sem gagn í þessu máli, en svo eru komin önnur gögn í málið síðar í ferlinu. Og ég velti þá fyrir mér, eftir þessa yfirferð borgarfulltrúa Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur, er hugsanlegt að sé formgalli á afgreiðslu deiliskipulagsins. Og það mun auðvitað koma fram í svörum borgarstjóra eða ég reikna með því. En þetta er verulega umhugsunarvert og auðvitað nauðsynlegt að komast að niðurstöðu í því. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hefur lokið máli sínu og þá hefur hv. borgarstjóri óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú þakka oddvita Sjálfstæðisflokksins fyrir ræðuna. Verð þó að segja, vegna orða hans um það, að okkur væri réttast að hlusta eftir því sem Sjálfstæðisflokkurinn sagði í málinu, að þá er það nú býsna mikil vinna. Vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að skipta svo gríðarlega oft um skoðun í afstöðu sinni til einstakra samninga og þessara mála að maður veit eiginlega ekkert hvar hann snýr hverju sinni, og það var verið að tala um ríkjandi vindátt hérna áðan og maður veit ekki alveg hver ríkjandi vindátt er í þessu, en ég held ég muni það nokkurn veginn rétt að Sjálfstæðisflokkurinn hefur meira að minna stutt alla þessa samninga við ríki sem við höfum verið að gera. Samningin við Sigmund Davíð og Hönnu Birnu, við Ögmund, það reyndar ekki þegar hann var borinn upp aftur, sem er nú ein undrin, og svo framvegis. Og það er þess vegna bara einhvers konar pólitísk taugaveiklun að hlaupa til núna og taka þátt í einhverju tali þriðju brautina sem neyðarbraut, sem allir hafa gengið út frá, líka Framsóknarflokkurinn, sem felldi svokallaða neyðarbraut, þriðju brautina út af aðalskipulagi Reykjavíkur í samvinnu við Sjálfstæðisflokkinn 2007. Og þess vegna er þetta áhugaverð spurning. Ég hef ekki trú á því að formgalli felli deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar. En það hefur þó komið fyrir að fundist hafa formgallir í skipulagi og þá þarf að endurtaka ferilinn. En hvaða áhrif hefði það í raun og veru? Hugsanlega myndi það stöðva framkvæmdir við stækkun flugstjórnarmiðstöðvarinnar. Það er helst svona praktíska sem mér dettur í hug, vegna þess að aðalskipulagsbreytingin sem hlíðarendaskipulagi byggir til dæmis á, það tengist ekki deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar, heldur aðalskipulagsbreytingunum frá 2007. Þegar þessi nyrðri endi þriðjubrautarinnar var tekin út af aðalskipulagi. Hlíðarendauppbyggingin byggir á þeirri breytingu Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks en ekki breytingun á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar. Á því hékk hins vegar stækkun flugstöðvarinnar, færsla á girðingunni og slíkir hlutir. Og auðvitað þyrfti að formgera það og fara þann feril aftur ef svo ólíklega vildi til einhverju formgallar fyndust, sem er ekki óþekkt þegar skipulagsmál eru annars vegar
En aðalskipulagsbreytingin er auðvitað stóra málið og það var ekki einu sinni aðalskipulagið frá 2010 til 2030 sem síðasti meirihluti stóð að, heldur aðalskipulagsbreyting sem var gerð út af samgöngumiðstöð 2007 sem felldi þriðju brautina út. Þannig að ég er ekki viss um að þetta sé stóra málið hvenær þetta deiliskipulag dettur í gildi, en það er í gildi. Og ég held að það skiptir bara máli að klára þessi verk. Ég er alveg sammála því að auðvitað þarf að klára öryggisúttektina sem núna er væntanlega á Samgöngustofu og innanríkisráðherra þarf að efna samninginn af ríkisins hálfu, að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu þarf hann að gera það. Það er samningur og samninga ber að virða. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Þá hefur borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Ég var að svara andsvar. Nei, þú varst að taka til máls. Það var alveg heil ræða. Forseti, borgarfulltrúar, ég fagna því að borgarstjóri hafi verið að viðurkenna það að það er ekki búið að klára þetta áhættumat, öryggisúttekt eða hvaða orð sem menn vilja nota í þessu skyni. Það breytir auðvitað miklu hvort að þetta deiliskipulag sé gildi eða ekki. Það hlýtur að vera. Eins og við öll vitum að þá eru margar kærur fyrir úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála út af því deiliskipulagi og meðal annars á þessum forsendum varðandi ferilinn í gangi. En ég áskil mér rétt í bókunus. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Þá svarar borgarstjóri andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hélt að væri ekki óljóst í hvaða ferli öryggisúttektin er. Hún var sett af stað að beiðni innanríkisráðherra til að undirbúa lokun brautarinnar og hefur verið unnin af Isavia, var skilað fyrst að því virðist ófullburða til Samgöngustofu síðastliðið vor. Það kom athugasemdir á það, þannig að hún var unnin aftur og nú hefur Isavia skilað henni öðru sinni og hún er til umfjöllunar í Samgöngustofu sem væntanlega mun skila henni inn á borð innanríkisráðherra. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, þessi niðurstaða sem áhættumatsnefndin hópurinn sendi Samgöngustofu í apríl í fyrra, athugasemdirnar sem voru gerðar lutu nú aðallega að ákveðnu verklagi og uppsetningu skýrslunar auk fleiri atriða. Þannig að það var nú ekki búið að klára, það var verið ennþá að vinna í þessu og þessi gögn, þessar tvær skýrslur frá Eflu, eins og ég sagði hér áðan, eru hluti af þeim því sem að í rauninni þarf að skoða áður en að það er tekin endanleg ákvörðun, en það er ekki búið að reikna út með allar forsendur. En þessar skýrslur frá Eflu, þær eru góðar svo langt sem þær ná. Hins vegar, það er að segja fyrir skýrslan. Seinni skýrslan er náttúrulega varðar eitthvað hugtak sem er ekki til með við forsendur sem eru ekki til staðar. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar borgarstjóri andsvari öðru sinni. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég efast nú ekki að Samgöngustofu finnist þetta gagnlegar hugleiðingar í sarpinn, en það er fyrst og fremst þar og á faglegum grunni sem að svona hlutir eru metnir og ég held að það sé bara mjög eðlilegt. Þetta er í eðlilegum farvegi og klárast þar. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá er andsvarinu lokið og borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson er næstur á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér langar bara aðeins að koma hér upp örstutt til þess að þakka borgarfulltrúanum sem er hér málshefjandi bara á því að fara svona vel ofan í þetta mál. Ég verð að viðurkenna það að mér allavega yfirsást það að það gæti verið að þarna væru einhverjir meinbugir á
formi þessa máls, enda fór hún mjög gaumgæfilega yfir þetta og hefur legið yfir þessu og hefur sagt mér einmitt að því að hún er gefið þessu talsverðan tíma. Ég held að Reykjavíkurborg sé að fá hér mjög góðan málflytjanda fyrir lítinn pening til að fara ofan í mál sem er svona nánast flutt eins og við séum stödd hérna fyrir Hæstarétti og flest okkar getum ekki fylgt þessu, en það hefði verið ágætt ef að borgarfulltrúinn hefði nú bara sendt okkur hérna sem erum svona meðalgreind allar þessar upplýsingar svo við getum fylgt í eftir sem hún var að segja okkur hér. En þetta er mjög gott að gefa sér tíma í þetta til þess að gæta því að við séum að gera allt saman eins og best verður. Því að ekki væri nú gott ef einhver kemist að heldur síðar, einhver utan þessara borgarstjórnar, að það bæri að endurskoða þetta allt saman að fara betur yfir þessi mál. Þannig að ég kem nú aðalög til þess að þakka fyrir það og ég veit að þetta mál er ekki búið vegna þess að það verður að síðan að leggja fram þau svör sem óskað er hér eftir. Aðeins svona hnauti það að borgarstjóri fór að tala eitthvað taugatitring og ég kannast nú ekki við hann, ég er nú persónulega sæmilega rólegur, en eini titringurinn eiginlega sem er í þessu máli er titringur sem var þegar borgarstjórin þáverandi formaður borgarráðs hékk á húnum í ráðuneytinu og vildi fá nýtt samkomulag það að fresta því að flugvöllurinn færi. Af hverju skyldi það nú vera? Það er að því að hann þorði ekki að fara inn í kosningar með það að flugvöllurinn ætti að fara á miðju þessu kjörtímabili. Og það er nú eini taugatitringurinn sem ég verð varfið í þessu máli. Og honum tókst að fá þetta fram og þess vegna erum við væntanlega hér í dag og þess vegna er væntanlega þessi borgarfulltrúar Samfylkingarinnar hér í dag. Hann áttaði sig á því að meiri hluti þjóðarinnar er á því að flugvöllurinn eigi að vera það sem hann er. Meiri hluti Reykvíkinga er þeirra sömu skoðunar og borgarstjórinn þorði ekki að fara í kosningar með það sitt höfuðmál að flugvöllurinn færi á kjörtímabilinu. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið máli sínu og þá er hv. borgarstjóri óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú veit ég ekki hvort að ég var að fylgjast nægilega vel með. Er sem að kenning borgarfulltrúans sú að forsætisráðherra Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og innanríkisráðherra Hanna Birna Kristjánsdóttir og öll ríkisstjórn Íslands, þingflokkar stjórnarflokkana, hafi farið í alveg sérstakan leiðangur til þess að hvernig orðaði borgarfulltrúinn þetta? Til þess að ég þyrfti ekki að fara með það í kosningar að flugvöllurinn færi á næsta kjörtímabili. Ég hefði haft gaman að vera að fljúga vekk á þeim fundi. Það get ég alveg sagt borgarfulltrúanum því að þetta er nú kannski ekki hópur sem er svona vanur að melda sig þegar ég er að fara í kosningar. En einu sinni allt fyrst. Hv. borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Þá skulum við finna hér dagskrána. Hér liggja engar tillögur fyrir, þannig að við förum í kosningar.